Хастам цхьана АллахӀан бу. ДоӀан жоп даларан уггаре доккха бахьана лай къера хилар ду. Къера хилар. МукӀарло а дина шен къинош тӀелацар. Нахана хьалха а ца лоцуш, АллахӀан хьалха. Къера хила хьайн къиношна. ХӀай тхан Дела, оха дина тхайн догӀмашна зулам, ахь гечдина къинхетам ца бахь, тхо хир ду-кх эшам хиллачарех. Заннунас хӀун элира? Хьо воцург шена Ӏибадат дан хьакъ долуш кхин Дела ма вац, цӀена ву хьо, бакъ долуш со хили-кх сайн зулам динчарех. Цундела доӀан жоп даларан уггаре даккхийчу бахьанех ду АллахӀан хьалха лай шен къиношна а, гӀийлаллина а къера хилар. АллахӀан хьалха хьастало, амма нахана, халкъана хьалха варелахь хьайн гӀийлалла гайтарх. Хьайн къа бала ахь ма белхабелахь царна, хьайн гӀорасизалла къа бала ахь белхабелахь АллахӀан. Хьайн къиношна къера хила Цунна хьалха. Хьо хьаставелла, хьашавелла хила Цунна хьалха. Ахь Ӏанаде бӀаьрхиш Цунна хьалха. ВаллахӀи, И ву хьуна гечдеш верг. ВаллахӀи, И ву хьуна баркалла ала хьакъ дерг. И ву хьуна тӀех сов къинхетаме верг. Масане хьан къинош хьулдина Цо. Синтеме хила. АллахӀан хьалха къера хила, хӀунда аьлча АллахӀан хьалха къера хилар хьо Цунна лолла деш хилар тешалла ду. Хьо лай ву, И хьан Дела ву. Ахь ала: хьан лай ву со, хьан лай долчу ден-ненан кӀант ву со. Хьастало АллахӀан.